ysgol gyda hi, Jenna. Oh, really? Come on, girl. Ti'n gael hyn. Dwi'n licio hi'n barod. You got this, girl. Lle mae'n mynd? Sorry. Nes i dal 24 a rwyf dyle fi wedi dal 42 ac erbyn i fi sylweddoli. Anyway, fi man nawr. Ti dyn ni'n o blaen, fi wedi. Do, ti dyn ni'n Siarad o person agad, dwi'n mor sori. Ti'n gweithio i amdani? Rude. Wel, Daisy, mae 'da ti 2 funud. Chop, chop. Mae'n bach yn swrth yn fi. Just a bit. O, ti'n ôl mewn un darn, te? Just about. A ti ddim yn dda, te. Ond hi'n real casual ableist. Ges ti popeth o ti moyn? Oh, sbio na fo, hync. Ydy fod i'r eye candy y sioe. Helo. Ych y peth ar y penol? Dim now, girl. Fel dwi pan ti'n tecsio yn ôl. Ffonio pawb dim ac dal y fyw. Ti ffonio ffôn fi, FaceTime Snapchat, FaceTime WhatsApp, FaceTime Messenger. Wel, ateba ta, Dwi'n gweld Sionna is typing. Ateba ta. Be ti actually moyn? Allai gael y noswaith bant nos Wener. Pam? Achos mae rhywun, not a million miles away, yn cael hot Tinder date. PA yw, ti'n modd fel Cara? Cara. Iddi hi. Mae'n ffrind hefyd. Wrth gwrs. Honest to God, mae'r un yma'n actually real. Pictlo didn't happen. OK, lluniau incoming. Ti'n mynd i fod yn Tinder date? Na. Wow. O, gathon nhw gafel efo lun ni. Fucking hell, man. Massive. T'w pan ysteri chdi fi by mistake? Dal yn traumatised. Paid o bod yn wirion. Ar y pwynt yna, sut mae'r Master Baker? Mae Lewis yn iawn. Fi di gadael ei unpacio. O, ro text i fi os ti'n moyn yn rhywbeth. Yeah, my flat yn stigon Muff Jack, so os ti'n gallu sortio hwn yma. Be? Ti'n con be? Muff Jack. Beth yw Muff Jack? Creation newydd, Lewis. Muffins a flapjacks. Muff Jacks, fi lico hwnna. Wel, sa'n meddwl bod yr enw yn gweithio. Na. Bydd am cadw fyny, o. Dwi'n mwyn gofio maen nhw'n actually siarad amdan, maen nhw jyst yn siarad amdan shit. Ges ti popeth o ti moyn? So mae hi'n fantasisio wan. Reit, oce, fyna ddigon. Na, dwi ddim. For fuck's sake! Ti wedi? Na, dim eto. It's not happening. It's happening. Digon o le yn yr toilet yn abal, ti'n fe? O, who's your daddy? Oh my god, byddai'n grim. Na, stop! O, beth ti'n lico, te? Fi just ddim yn gwybod be o'n i'n fucking meddwl. Mae'n dyfaru am. O, mae hi wedi cheato arno Lewis gyda Bwmp Adam. O! Yn gwaith hefyd? Wampom yn gwaith. Ga wampom bach sydyn cyn amser cinio. O'n i'n meddwl bod hwn... Yn hwyrach ymlaen, mi oedd Daisy yn ôl adra yng nghwmni ei chariad annwyl a Master Baker Lewis. Wei, o'n i'n meddwl, gan mond ni'n dau sy'n ma ni'n neud y go fel peth. Diolch ddim yn gall na mae'n sex mad. Yndi? OK, ond sai yn y mood i gwisgo lan fel... French maid? Oh my god! Ychydig ddyddiau wedyn, Hey, Days. Ti di bod mewn fyna am ages? Ydy hi lan y fluff? She's not. I think she is. Fi di wneud hwn loads o weithiau. Ti just angen piso arno fe. Ti just yn piso yna fe. Just easy. Oh, mae wedi cael 2 wampom mewn diwrnod a dim yn gwybod pwy di'r dat. Hello? Uh-oh. Wel, unrhyw beth? Pwy sy'n mlaen i drws toilet yn dod i glister bydde? Cash. O, craici. Days? Popeth yn iawn? Yeah, all good. Actually, dwi'n gwachio mwy o hwnna. Dwi'n gwachio mwy o hwnna. Hwna'n oce, ysdi? Na, gwe. Fi'n credu maen nhw wedi trio rhy galed i wneud yn relatable i Gen Z, a dwi ddim.